extra credit. Oh, yeah, for sure. Bonus. Really, beautifully done, beautifully done. Richard, good morning. Hi, Martha. Erica, Boker Tov, Boker Tov. Michelle, beautiful. I've got. Good morning, everyone. Good morning. Jerry, you have the starter pistol? Okay, Not Erica, Not that's yet. Now you can. hold on Okay. one moment, You please. rise on Erica, page 10. one moment, please. Erica, that's the weekday Sim Shalom. It's the 2005. We're using the 1985 version, so the page numbers are going to be slightly different. I don't have the page numbers for that to provide you. Thank you, Jeff. Jeffrey, does Erica have the same Siddur that we have, or the other one? No, she has the weekday only version, not the. I see. I don't have a copy of that. I'm sorry. Erica, I'll provide I do. I could start looking, but okay. if you call it out on occasion as we go along, that'd be great, Karen. Thank you so much. And No, I have it. I have to go. I'll go get it right after I do this. I'll go look for it. I got the red one. I got the red spot one. we're not going to use that We don't either. use that. Sorry. It's 55. Karen? Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lasech bivina lapin ben yom uben laila. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shasani b'tzalmo. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shasani Yisrael. Amen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shasani bat chorim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam pokeach ivrim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam mabisha rumim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam matir asurim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hasokef kefufim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam rokach haaretz al hamayim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shesali kol tzarki. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamechin mitzadei gaver. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam oter Yisrael b'tifara. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam oter Yisrael b'tifara. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hanoten li'av koach. Amen. Baruch atah Amen. Adonai. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Eloheinu chayam u'chol yom l'cheinu l'chesed u'lerachamim בעיניך ובעיניך רואינו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. Turn to page 50. Sunny, why don't you unmute and correspond with Karen, please? Page 50 responsively at the bottom. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. אדוני אלוהי, שיבתי אליך ותרפאני. זכרו לאדוני חסידיו וחודו לזכר קודשו. ואני אמרתי ושלוי בעל אמות לעולם. אליך אדוני אקרא ואל אדוני אתחנן. שמע אדוני וחונני אדוני חיי עוזר לי. למען יזמרך בו ולא ידום אדוני אלוהי לעולם עודך. Mourner's Cottage, the bottom of page 52.
יתגדל ויקדש שמי רבה, Amen. ועמד דברי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. Amen. Yehesh me rabba marach yelom me'alma. ויתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה ברכו. לאל נאמין כל ברכתה דשירתה תושבחתה ונחמתה דמירם לאומה ואמרו אמן. Amen. יהי שלמה רבה מן שמיה בחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Amen. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. We rise as Karen begins Baruch She'amar, top of page 54. ברוך שאמר וחיה העולם, ברוך הוא. ברוך עושה בראשית, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב ריבייו, ברוך חי לעד וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל, ברוך שמו. ברוך אתה ה'. ידחי העולמים, מלך משובח ומפואר על יד שמו הגדול, ברוך אתה אדוני, מלך מחולל ותשבחות. Please be seated, top of page 61. Jerry and Larry will lead us responsively, Psalm of Praise. Psalm of praise. Acclaim the Lord, all people on earth. Worship the Lord in gladness. Come before him with joyous song. Know that the Lord is God. He fashioned us, and we are his people, the flock that he shepherds. Enter his gates with acclamations, courts with praise. Acclaim him and praise him. For the Lord is good. His love is eternal, all generations. At the top of page 80, Ruth Ann will lead us in Yehi Chavod, top of page 80. Yehi Chavod Adonai Le'olam, Yismach Adonai b'masav, Yehi Shem Adonai mevarach, Me'atov yad olam, Mimizrach Shemesh ad meva'ah, Meholal Shem Adonai. Ram al kol goyim Adonai al hashamayim kavodo. Adonai shemacha le'olam, Adonai zichracha l'dor v'dor. Adonai b'shamayim hechin kiso malchuto b'kol mashallah. Yismechu hashamayim v'tagel haaretz v'yomru v'goyim Adonai malach. Adonai malach, Adonai malach, Adonai yimloch le'olam va'ed. Adonai melech olam va'ed avdu goyim me'artzo. Adonai hefir atzat goyim, heini makshavot amihim, rabot machashavot b'levish ba'atzat, Adonai hi takum, atzat Adonai le'olam ta'amod, makshavot libo l'dor v'dor, ki hu amar v'yehi, hu tziva v'ya'amod, ki v'achar Adonai b'tzion, Kiva lameshav leho, ki Yaakov bachar lo yach Yisrael iskulato, ki lo yiter shananai ameh v'nachalato lo ya'azov, v'hurachim yechaper ben v'lo yashkid, v'hirbal hashiva pev'lo yair kol hamato, Adonai Hoshea hamelech yanenu v'yom korenu. As Randy unmute, we continue with Ashrei, the bottom of page 80. Ashrei Vesecho, Od Yehalucha Selo. Ashrei Ha'am Shachachalo, Ashrei Ha'am Shadonai Eloha. Tehillah David, Aramimcha, Hai HaMelech, Vavachar Shimcha Le'olam Va'ed. Bechol Yemei V'checha, V'yela Shimcha Le'olam Va'ed. Gadol Adonai Hu'olam Me'od, V'ligdol Aso Ein Cheker. Dola Doya Shabbat Masecha, V'rotecha Yekidu. Hadar Kavod Hodecha, V'divrei Niflosecha Osicha.
V'yezuz naratecha yemeru, v'ratacha saprana. Zecharav tufa yabiu, v'titko secho yiranenu. Chanun barachun Adonai, eretz apayim gadol chesed. Tovan lako, v'rachamov al kol ma'asav. Yeduch Adonai kol ma'asecha, v'chasidecha yibachucha. Kevod malchus secho yomeru, guva secho yedaberu. Lehodia livnei hadam kevoratav, v'vod hadam malchuto. Malchus secho malchus kol olamim, u'memshaltecho b'chol dor v'ador. Zomeif Adonai lecho hanoflim, v'zokev lecho hakefufim. Einei kol elecho yisaberu, v'ato nosein lohem esachon b'yito. Poteach et yadecha, matzpia lecho charatzon. Tzadik Adonai b'chol dorachav, v'chasid b'chol ma'asav. Karav Adonai lecho karav, lecho asher yehu v'yemet. Ritzon Yirei Yaseh, v'yesh Shabbosam Yishma v'yashiem. Shomer Adonai ekol havav, v'yekol yashim yashmid. Tilas Adonai yidaber pi, v'yivarech kol basar shem kansho le'olam v'oed. Anachnu nevarech yamei taviad olam. Hallelujah. V'anachnu nevarech yom etov yad olam. Hallelujah. Page 92, Moshe, would you lead us in Oz Yashir, b'vakasha? Absolutely. Yashakayach to all the daveners so far. What a machaya, mamish. Page 92. Az Yashir Moshe u'bnei Yisrael et hashira hazot l'Adonai v'yomu le'mo ashira l'Adonai ki ga'oga sus v'rochvo rahama v'yam ozi v'zimratya v'hili le'shua ze'eli ve'amvehu Elohei avi v'aromemenu Adonai ish milchama, Adonai shemo, Makavot paro v'chelo, Yahara v'ayam, Umifcha shalishav tu be'u b'yam suf, Yamincha Adonai nedari b'koach, Yamincha Adonai tiratz oyev. Mi chamocha ba'elim Adonai, Mi kamocha neda b'kodesh, Norat tehilot osef ele, Ad yavor amcha Adonai, Ad yavor amtu kanita, Tevi'emu v'tita'emu v'anachatecha, B'chol shiftecha pa'alta Adonai, Migdash Adonai konenu yadecha, Adonai imloch leolam va'ed, Adonai imloch leolam va'ed. Up of page 94. Moshe. כי לאדוני המלוכה ומושל בגויים, ואדון מושים בעציון לשפוט את ההריסה, והייתה לאדוני המלוכה, והיה אדוני למלך כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Oh, Karen continues with Yishtabach, the middle of page 94. Karen, unmute, please. Karen. ישתבח שמך לעד מלכנו, היה המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ. ברכות וחודאות מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני. ברוך שמו. אל מלך גדול בתשבחות, אליך הודאות, אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך אלכי העולמים. אמן. יתגדל ויתקדש מרפא, אמן. ועלמא דברה חירותי, וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יש יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קדושה ברכו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, ואמירן בעולמה ואימהו אמן. Page 96. ברכו
את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל, המאיר לארץ ולדרכים עליך ברחמים. Keith Ross running. יתברך צורנו מלכנו וגואלנו בורא קדוש. וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה, בשירה ובזמרה, ומברכים ומשבחים ומפאחים ומעריצים ומקדישים וממליכים. 98. את שם האל, המלך הגדול, הגיבור והנורא, הקדוש הוא. לחדיש ליותרם בנחת רוח, בשפה ברורה ובנימה קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה, קדוש קדוש קדוש, אדוני צבאות, מלך הארץ כבודו. והאופנים וחיות הקודש, ברעש גדול נכנסים למטרפים, ומתם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו, לאל ברוך נעימו תיתנו. גדולים כעשתו, אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו, ברוך אתה אדוני, יוצר המאורות. אהבה רבה אהבתנו, אדוני אלוהינו, חמלה גדולה ויתרה, חמלת עלינו, אהבינו מלכנו, בעבור אבותינו, שבטנו בך, אבינו מלכנו, ותלמדנו פרקי חיים, כן תחננו ולמדנו, אבינו הרחמן, המרחם רחם עלינו, ותן בליבנו להבין ולהשכיל לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, והריננו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבינו באהבה וליראה את שמך, ולא נבוש לעולם ועד, ולא נבוש לעולם ועד, כי בשם קודשך הגדול והנורא בטחנו, נגילה ונשמחה בישועתך, והביאנו לשלום בארבע כנפות הארץ, ותוליכנו כל מהמיות לארצנו, כי אל פועל ישועות אתה, ובנו בחרת מכל ולשון, וקרבתנו לשמך הגדול, סלע באמת, להודות לך וליחדך באהבה, ברוך אתה אדוני, אבותינו עמו ישראל באהבה. Now it continues, top of page 100. Shema Yisrael,
Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Karen? Okay. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, וחיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וגשרתם לאות על ידיך, וחיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, בחיים שמות. אלוהים. אהבת לגמך ותירשך. Karen will continue at the top of 102. למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כימי השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, וחיה לכם לציצית, הוריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תטוחו אחרי לבבכם, ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. Sandy continues with Emet, the middle of page 102. אמת ויציב ונחם וקיים, וישר ונאמן ואהוב, וחביב ונחמד ונעים ונורא, ואדיר ומתוקן ומקובל, וטוב ויפה הדבר הזה, עלינו לעולם ועד. אמת אלוהי עולם מלכנו, צור יעקב מגן ישנו, לדור ודור הוא קיים ושמו קיים, וכיסו נכון ומלכותו, ואמונתו לעד קיימת, ודבריו חיים וקיימים, נאמנים ונחמדים לעד עולמי עולמים. על אבותינו ועלינו, על בנינו ועל דורותינו, ועל כל דורות זרע ישראל עבדיך, על הראשונים ועל האחרונים, דבר טוב וקיים לעולם ועד. אמת ואמונה, חוק ולא יעבור, אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, מלכנו מלך אבותינו, גואלנו גואל אבותינו, יצרנו צור ישועתנו, פדנו מצילנו מעולם שמך, אין אלוהים זולתך. Michelle continues with the reading on the top of page 105. You are always. Thank you. You were always the help of our ancestors, a shield for them and for their children, our deliverer in every generation. Though you abide at the pinnacle of the universe, your just decrees extend to the ends of the earth. Happy the one who obeys your mitzvot, who takes heart the words of your Torah. You are, in truth, Lord of your people, their defender and mighty king. You are first and you are last. We have no king or redeemer but you.
You rescued us from Egypt. You redeemed us from the house of bondage. The firstborn of the Egyptians were slain. Your firstborn were saved. You split the waters of the sea. The faithful you rescued. The wicked drowned. The waters engulfed Israel's enemies. Not one of the arrogant remained alive. Then your beloved sang hymns of acclamation, extolling you with psalms of adoration. They acclaimed God King, great and awesome, source of all blessing, the ever-living God, exalted in majesty, who humbles the proud and raises the lowly, frees the captive and redeems the meek, helps the needy and answers his people's call. Praise is to God supreme. Ever praised is he. Moses and the people of Israel sang with joy this song to the Lord. Continue in the middle of the page. Ram v'nisa gadol v'nora mashpil ge'im u'makbir shefalim motzi asirim u'podeu anavim v'yozer dalim v'yonel yamo v'yechavam elam tehilot li'elel yom baruch hu u'varach Moshe v'Miriam v'nei Yisrael chanu shira v'simcha rabba v'yamru kulam Mi kamocha bo'elim Adonai, mi kamocha nedava kodesh, nora tehilot ahosei feleh, shira chadasha shilchu v'yehulim, l'shim chol sifat hayam, yachad kulam hodu v'imlichu v'yamru. Adonai yimloch le'olam v'hawed v'rais, Su Yisrael, Kuma v'ezrat Yisrael, Uftechem v'mecha, Yehuda v'Yisrael, Go aleinu Adonai tzevahot shemo, Kedosh Yisrael, Baruch ato Adonai, Go Yisrael. Amen. Karen, please accompany me. We begin the Amida on the inside of the back cover, and we turn to page 106 and 108 together, and we conclude silently. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elokei Avotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Elohei Leah Ha'el HaGadol HaGibor V'Yado Ra'el Elyon Gomer Chasadim Tovim V'Konei Yaakov V'Zofer Chastei Avot U'Mivei Goel Evnei Bneihem Lo Ad Shemo B'Yahava Melech Ozer Pokei Moshiach U'Magei Baruch atah Adonai Magen Avraham Pokei Sarah Ato Gibor Le'om Adonai Mechayim Eitim Ato Rav Le'Yoshia Mechalkel Chayim B'Chesed Mechayim Eitim B'Rachamim Rabim Somech Noflim Rofei Cholim U'Matir Asurim Mechayim Emunato L'Shenei Afar Mikamocho Bal Givorot U'Mido Melach Melch Memitum Chayeh U'Matzmiach Yeshua Enemonato Yachayot Meitim Baruch atah Adonai V'Chayei HaMeitim. 108. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מחום, כך כתוב על יד נביאך, וככה זה אל זה ואמר. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מחום, כך כתוב על יד נביאך, וככה זה אל זה ואמר. קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך הארץ כבודו, ומתם ברוך יאמרו. Kadosh, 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 Adonai Tzevaot, Melech Haaretz Kevodo, Yamakom Baruch Yomeru. Baruch Kevod Adonai Mimkomo. Baruch Kevod Adonai Mimkomo, Udivrei Kodshecha Katuv Le'mor. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון, לדור ודור, הללויה. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון, לדור ודור, הללויה, לדור ודור נגיד בעורבך, ולנצח נצח עם קדושתך נקדיש, ושבחו אלוהינו מפינו ימוש לעולם ועד, יהיה מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני.
Continue on page 110, Atachone. Please continue at your own pace. Arnie is going to pick up the Chazara on page 114 with Ritzay. Ritzay Adonai Eloheinu b'yomcho Yisrael u'tfilatav Hashiv avod l'vir beitecha u'tfilatam b'avatika b'ratzon u'tfilatam tamid avodat Yisrael amecha v'techazeno einenu b'shechol etzion b'rachamim baruch ato Adonai Amachazeh shechanatol etzion motim anachnu ha'shem Ato kilo chalo rachamecha ramachim kilo tamu chasadecha me'olam ki v'hidulach al kulam yitbarach yitramam shimcho makenu tamid elam v'aled v'tol ha'chayim yeducha sela v'halu et shemcha b'yamet hawel yeshuatenu v'yezratenu sela baruch ato Adonai ato shimcha lachan hawel lehodo 120. Eloheinu v'Elokei avotenu v'achenu b'archam sholeshet b'Torah uvayidei Moshe Abdecha u'amura mipi Aaron u'banav kohanim am kedoshecha k'amur Yivarecha v'Adonai v'yishmerecha Eini Ratzon Yoer Adonai panav elecha v'chunecha Eini Ratzon Yisrael Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom Eini Ratzon Sim shalom v'alom tova uvracha chem v'chesed v'rachim imaleinu v'yal kol Yisrael amecha v'archeinu avinu kol nekechod v'yar panecha Kivya panef anatato lano Adonai Eloheinu Torat Chaim v'Ahavat Chesed u'Tzedaka u'Bracha v'Rachamim v'Chaim v'Shalom v'Tov v'Einecha levarech et Amacho Yisrael v'Chol eit u'Chol sha'a b'Yishlomecha Baruch ato Adonai Avarech et Amo Yisrael b'Shalom Amen. Revise Chatzi Kaddish 136. Yidkahada v'Yidkahada Shemei Rava Amen. V'yam Adivrachi Rute v'yam Lichma Fute v'cha Hayechon v'yameich v'chaydecha Beit Yisrael V'agala v'vizman Kari v'yemeru Amen
Yehi Shmei Rabba Mevorach, V'olam Olam Ve'omaya, Yitbarach, Yitbarach, V'yishtabach, V'yitba, V'yitrama, V'yitnaseh, V'yithadar, V'yitahaleh, V'yitalol Shemei Dekudesha, B'richu, Kliela Min Kol Birchata, V'heshirata, Tushbechata V'nechemata, Damiran B'yama, V'yimeru, Amen. Irai Seder Hotzat Torah, Kimitzion 138. Kimitzion Teitze Torah, Kimitzion Teitze Torah, Kimitzion Teitze Torah, Kimitzion Teitze Torah, Udvar Adonai Mi'Yerushalayim, Udvar Adonai Mi'Yerushalayim, Udvar Adonai Mi'Yerushalayim, Baruch Shenatan Torah Li'amo Yisrael, B'Kedushato, Gadlu Adonai Iti, U'Narama Shemo Yaftav, Kol Adonai Hagedul, Rabbi Hagedul, Rabbi Atiferet, V'yanei Tzaf V'Hahod, Ki Chol B'Shamayim V'Haaretz, Ki Chol B'Shamayim V'Haaretz, Lecha Adonai Amamlacha, Yamis Nahaseh Lecha Merosh Romemu, Romemu, Adonai Eloheinu, V'ishtachavu, L'Adon Raglav Kadoshu, Romemu, Adonai Eloheinu, V'ishtachavu, L'Har Kodsho, Ki Kadosh, Adonai Eloheinu, V'yatem havekim b'Adonai Elohechem, Hayim Kulchem Hayom. Shkoyach, Ani, Shkoyach. Ratia. The last statement that Arnie read, V'atem havekim b'Adonai Elohechem, Hayim Kulchem Hayom, really defines the inspired and aspired ideal in our tradition to become one with the Torah, which is a representation of God in our life, in this world and others. We continue with Parshat Chukat, the laws of purity and impurity, which is read before Pesach, and then, of course, in the regular Torah reading cycle. The first Aliyah, chapter 19 and Numbers, verse 1. Jeffrey, what page is that, please? In Eitz Chaim, we're on page 880, and in the Hertz Chumash, we're on page 652. Okay, Shkoyach. Sandy, would you have the first reading, please, and start us off with the bracha, the Kriyat HaTorah. You're muted, Sandy. We can't hear a word. Sorry. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu la'asok b'divrei Torah. Amen. Amen. Vayidaber Adonai el Moshe v'el Aharon lemor, Zot chukat haTorah asher tziva Adonai lemor, Daber el bnei Yisrael, vayikchu elecha para aduma temima, asher ein ba mum, asher lo ala aleha o, untatem ota el Elazar hakohen, v'hotzi ota el michutz lamachaneh, v'shachat ota lefanav, v'lakach Elazar hakohen midama be'etzba'o, v'hiza el nochach
Pene Ohel Moed Midama Sheva Pamim V'saraf et hapara le'enav et ora ve'et b'sara ve'et dama al pirsha yisrof v'lakach hakohen eitz eres ve'ezov ushni tolat v'hishlich el toch El toch serefa hapara. Koyach, Sandy, Koyach. And we'll make a little prayer for health for the people in our community. ויברך ויפתח חולים את נחמה מלכה בת אברהם בר לוי וחנה ואת פגחה ובת שרה ואת אורה פרל בת גדליה ושלומית אסתר ואת שמואל בן חיים ושרה ואת ראובן בן דובר ודבורה ואת דינה את כבת בסר רבע יוסף אברהם בן מרים וזלי וקלמן בן בלומה ודינה בת טובה ואת ליבו בן אשר שמעון ומרים ואת חנה רחל בת צבי שבתאי ואת ציפורה חיה ואת יהודית ציפורה בת בתיה ואת חנה רזל בת בונה הלוי ואת יהודית בת ישראל ושרה ואת אלקנה יעקב בן גטו ואת שיה בן יצחק ושיינדו ואת אלקה בת ישו וקהילה קדוש ברוך הוא אם אנחנו יכולים להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר חולי ישראל ונאמר Amen. Sandy, that was well done. Karen, would you please read for us the second Aliyah? It's chapter 19, verses 7, 8, and 9. Oh, I'd love to. It's my bat mitzvah portion. Wow. See, how did I know that, Karen? I don't know. You guessed. Good guess. But is it Vechibes, right? Wait a minute. No. Line 7, you said. Yeah, right. Verse 7, correct. Vayibes b'dagav hakohen v'rachatz b'saro b'mayim v'achad yavo el hamachaneh v'tameh hakohen ad ha'arev v'chasorech oto יכבס בגדיו במים ורחץ בשרו במים וטמא עד הערב וכסף איש טהור את אפר הפרה והניח מחוץ למחנה במקום טהור והייתה לעדת בני ישראל למשמרת למי נידת עתיד. Koyach, Karen, yes, Koyach. I'm sure it takes you back. Beautifully done. Correct. Yeah, 32 years. You know, 32 is live, lamed bet, live. It's the heart of the matter. Well done, well done. Barbara, yeah. Barbara, would you tell us one thing you learned from your father that, you know, makes his presence very much vivid and alive? What my father taught me was to be tolerant and accepting. He was a very tolerant person. He didn't talk much, but it's sort of like, well, whatever you needed, he would do. And he just accepted people, and he accepted us kids for whatever we were, and taught me to do the same for other people. And that's why you chose Daniel as your husband for many years. He's loving and kind and accepting and very patient.
I try. I'm not always good at it. I'm not as good at it as my father was, but I try. It's a beautiful memory and a beautiful lesson. Thank you for that, Barbara. I have here Theodore Berman, is that right? Tevye ben Avraham Yehudit. And in our Jewish tradition, we consecrate the memory of those who have given us life and shared life with us, and retain that presence as a vivid and living presence. Male Rachamim, Shochein Damronin, Amtzei Menucha Nechona, Tachat Kanfei Ashchina, B'ma'alot Kedoshim U'Teorim, Kezohar HaKiyah Mazirin, Et Nishmat Tovia ben Avraham Yehudit, Shalach Le'olamo, Began Eden Tehei Menuchato, Hanam Rachamim, Hastirehu Besetek Nafecha Le'olami, Mutzo, Mitzvah Chaim Et Nishmato, Adonai hu nachalato, yanua b'shalom mishkavo, v'nomar amen. Thank you, Barbara. Daniel, do you have something you would add, please? Ted was a wonderful guy, a wonderful father-in-law. And I just remember on shortly before getting married, he was whispering in my ear, "You take care of my daughter, I'm going to get you." I heard that. Just like a godfather. Well, you've done well, Daniel. Thank you. And thank you, Barbara, for a beautiful lesson. We continue with the third Aliyah. Ruth Ann, would you please, third Aliyah, please. V'chibes ha'otzei v'defer ha'para et begadav v'tamei ad ha'aref v'hayta livnei Yisrael v'lager hagar b'tocham l'chukad olam hanogea b'meit l'chol nefesh adam v'tamei shivat yamim hu yitchatav vayam hashlishi vayam hashvi'i yitar ve'im lo yitchatav vayam hashlishi vayam hashvi'i lo yitar kohanogea b'meit b'nefesh ha'adam asher yamut v'lo yitchata et mishkan Adonai timei v'nichrata ha'nefesh ha'hi Yisrael ki menida lo zarak alav tamei yeh tumato v'ho zot ha'torah adam ki yamut Be'elhel kol haba el ha'elhel b'chol asher ba'elhel hitma shivat yamim v'chol kli patuach asher ein tamid patir alav tamehu v'chol asher yiga al penei hasadeh v'chalal cherev v'mei ve'etzem adam ve'kaber yitma shivat yamim ve'lachechu natameh me'afar sirei fahad hachatat ve'natan alav mayim chayim el keli. Beautiful. Does anyone else have a yortzeit today that we need to recite? All right. Within Chatzi Kaddish, we rise on page 146. Yitkadav Yikadash Shemei Rabbah.
Amen. Yam hadivra chirute v'yamlich malchute v'chayechon v'yamechen v'chayedachol beit Yisrael Bahagala v'bizman kariv yimaru. Amen. Yeheshme Rabba Mevarach Leolam Olam El Maya Yitbarach Yitbarach V'yishtabach V'yitbar V'yitramam V'yitnaseh V'yitha. The Arnie, please. Ilakatov natati lachem Torati al tazovu Eitz chayim hi Lamachazikim ba Betocheha meyushar Derachea Dachei noam Bechol netivoteha Shalom Hashivenu Adonai Elecha Benashuva Hadesh Yameinu Hadesh Yameinu Kekedem. Shkoyachani, Yashenim, Shenim, Yashkoyach. Kol hakavod. Thank you. And Lynn comes forth to. It's Thursday. It is. Ashrei on page 152. Karen, you'll close with me. Ashrei Yoshvei Veitecha, Oja Hallelujah, Selah. You're Unmute, muted. Karen. You're muted. Ashreham shekacha loho, Ashreham shadonai Elohav tehila leDavid. Aramimcha Elohai HaMelech, V'yaracha Shimcha Leolam Va'ed. B'chol yom avrachecha, v'alela shimcha leolam va'ed. Gadol Adonai Yom Kolo Ma'od, V'ligdulato Ein Cheker. Dor l'dor yishabach ma'asecha, u'pruotecha yagidu. Hadar Kevod Hodecha, V'divrei Niflotecha Asicha. V'zuz navotecha yomeru, gdulatacha saprena. Zecher Rav Tucha Yabihu, V'tzikatecha Yiranenu. Chanun v'rachum Adonai, erech apayim ugdol chased. Tov Adonai Lakol, V'rachamav al kol ma'asav. Yoducha Adonai kol ma'asecha, v'chasidecha yevarchucha. Kevo Malchutecha, Yomeru, Ugevuretecha Yedaberu. Yodia lifnei hadam grota, v'chod chadach malchuto. Malchutecha Malchut Ka'olamim, Umemshaltecha B'chol Dor Vador. Somech Adonai l'chol hanoflim, v'zokef l'chol hakfufim. Einecha Velecha Yesaberu, V'ata Noten Lahem Et Achlam Be'ito. Poteach et yadecha, u'maspir l'chol chai ha'atzon. Tzadik Adonai B'chol Derachav, V'chasi B'chol Ma'asav. Karov Adonai l'chol korav, l'chol asher yikra'u be'emet. Ritzon Yireyav Ya'aseh, V'yet Shavatam Yishma V'yoshiem. Shomer Adonai et kol ho'avav, et kol hashayim yashmid. Tehilat Adonai Yidaber Pi, V'varech Kol Basar Shem Kodsho Le'olam Va'ed. Va'anachnu nevarech ya me'ata v'ad olam, hallelujah. V'anachnu nevarech ya, me'ata v'ad olam, hallelujah. Page 158, Kaddish Shalem. Yitgadal v'yitgadash Shemei Rabbah. Amen. V'yalma divrach hirotei, v'yamlich malchutei, b'chayechon v'yomechon, uv'chayedachol beit Yisrael, ba'agala v'zman kariv imru. Amen. Yehi Shmei Rabbah mevarach, le'olam olam me'amaya, Yitbarach, Yitbarach, v'yishtabach, v'yitvar, v'yitramam, v'yitnaseh, v'yitadar, v'yitaleh, v'yitalal Shemei Dekudisha.
Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbachata v'nechamata, damiran bi'alma v'imru. Amen. Tikabal tzolotahon, uvatahon, d'chol Yisrael, kadom avahon divishamaya v'imru. Amen. Yehi shlama rabba min shemaya, v'chaim aleinu v'al kol Yisrael, v'imru. Amen. O say shalom b'mromav, O ya'aseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael, v'imru. Amen. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, l'teit gedula l'yotzer bereshit, shelo asanu kigoyei haratzot, v'lo samanu kamishpachot ha'adama, shelo samchalkeinu kohem, v'go aleinu kechol hamonam, v'anachnu korim, u'mishtachavim u'modim, lifnei melech, malchei hamlochim, hakadosh, baruch hu. Ki hamalchut shelcha hi, ula'omed ad timloch bechavod, kakatuv b'toratecha, Adonai yimloch le'olam va'ed, v'ne'emar, v'haya Adonai, lemelech al kol ha'aretz, bayom hahu, yeh Adonai echad, u'shemo echad, u'shemo echad. We recall with love those who gave us life and shared life with us, whose yortzeit is today, Thursday, the 7th of Tammuz, June 17, 2021. The following names are inscribed in our perpetual memorials at Chizuk Amuno Congregation, and they are very much etched in our hearts and souls. Leroy S. Cohen, Reuben Fine, Eugene Kaufman, Faye Mathis, Selma Meyerberg, Hyman N. Slatkin, Bessie Yaffe, and we also recall Theodore Berman. Jeffrey, is that it? Okay. Yortzeit and Mourners Kaddish, page 162. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, ve'amad divrach chirutei ve'yamlich machutei, v'chayechon v'yomechon v'chayei b'chol Beit Yisrael, ba'agala u'bizman kari ve'imo amei. Yehi shemei Rabbah v'torach יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקדושה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה ואמירם בעלמה ועמו אמן. אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ועמו אמן. אמן. Say shalom imamav, huya say shalom, aleinu v'kol Yisrael v'imo amen. Amen. We turn to page 31, the Psalm for Thursday. On the 5th day of the week, the Levites would recite this psalm in the temple. Sing with joy to God our strength, shout with gladness to the God of Jacob. Strike up a melody, sound the timbrel, play sweet tones on harp and lyre. Sound the shofar on the new moon, on the full moon for our festive day. It is the law for the people Israel. The God of Jacob sits in judgment. He ordained it as a decree for Joseph when he rose against the land of Egypt. Then I heard a voice I never knew. I removed the burden from your shoulder. Your hands were freed from the load. When you called in distress, I rescued you. Unseen, I answered you in thunder. I tested your faith in the wilderness.
Hear this warning, my people, Israel, if you would only listen. You shall have no strange God among you. You shall not worship an alien God. I am your God who brought you up out of Egypt. Open your mouth wide and I will fill it. But my people did not listen. Israel would have none of me. So I gave them over to their stubbornness. I let them follow their own devices. If only my people would listen to me, if the people Israel would walk in my ways. Then would I soon subdue their foes and strike out at their oppressors. Enemies of the Lord shall be humbled, their doom shall be eternal. But you would I feed with richest wheat, with honey from the rock would I satisfy you. Misane Adonai Chachashulo, Vayehi itam leolam, V'yachid lehu mechelef ito, Umitzur devash, Asbiyeka. Shkoyach, then beautifully done. The concluding Yortzeit and Mourners Kaddish on page 52. Yitgadal v'yitkadash Shemei Rabbah. Amen. Ve'alma divra chirutei ve'amlech machotei v'chayechon v'yomechon v'chayei dechol Beit Yisrael ba'agala v'zman kariv ve'imo amen. Amen. Yehi Shmei Ha'arach le'olam u'lo יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דאמירם בעלמה ועמו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ועמו אמן. עושה שלום עממה והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועמו אמן. Amen. Shkoya, good morning. Good morning, Barbara. Thank you for coming and sharing with us this very special day. And to all of us, to experience community and Kedusha and great literature too, in addition. Please join us for the virtual breakfast and tonight at 6 p.m. And we appreciate, Jeffrey, very much your help and presence. Please God. It's a beautiful day out there. Margot and Barry, I tell you, I'm astonished personally. Just you're such an inspiration to get up at 4 o'clock in the morning to be in Minyan with us. I have problems getting up 5 minutes to 7:30. Yes, Karen. Thank you all. Please join us. Have a wonderful day. Please be safe. Everyone have a very beautiful day. It is a wonderful day. Be well and be safe. You too. Bye, everybody. Bye, everybody. Have a good day. Have a good day. Bye, everyone. See you Bye. all. Bye.